Mi a revisá full e vestigingsbeleid ku ta e beleid a base di kual nos duna permiso di negoshi. Nos a simplifiká esaki, nos a kita hopi red tape, hopi rekisito ku nan ta ta pidi ántes, nos a kita tur pa asina ta mas fásil pa bo haya bo vergunning i e meta ku nos ta tin nos dilanti pa entre 10 ku 14 dia bo haya bo permiso di negoshi. Nos no ta logrando e target kompletamente ainda pasobra tòg tin un volumen grandi i nos tin ya nos no tin asina hopi hende pa hasi den e pace ku mi lo deseá, pero sí nos a redusí grandemente red tape den mi departamento i kontinuamente ya ta purba di stimulá koleganan tambe pa hasi esei. Awor kon bo ta garantisá e invershonista ku bo ta atraé ku e ta haya manera di bisa un red carpet treatment? Ya nos kier ta clear tambe ku nos lo tin e trato ei pa nos lokalnan tambe, dus e no ta un trato preferensial, e ta un trato pa lokal i pa invershonista no lokal. I por ehèmpel na Economische Zaken nos tin departamento Arina ku ta ku nan tarea ta pa guia e invershonistanan aki, dus nan tambe ta ku nos na Hulanda, dus e ta nos investment agency i idea ta ku invershonistanan ta yega einan i nan ta wòrdu guiá dor di Arina, dus Arina por hiba nan na e bankonan, Arina por hiba nan na DIP, na otro departamentonan, yuda nan bini den kontakto ku otro komersiantenan, ku strategic partners i asina eigenlijk yuda nan pa ya fasilitá hasi negoshi na Aruba. Pero ku nos por garantisá nan ku si nan bin nan ta haya tur kos den esei, naturalmente nos no por, pasobra na final di dia nan tambe tin ku kumpli ku proseso meskos ku nos lokalnan.